Cześć, witam serdecznie w 58. odcinku serii z moimi polskimi płytami. Rozpoczynamy literę G. Będzie to seria krótkich odcinków i jedna taka bardziej pokaźna dyskografia. Ale póki co nie zdradzę, kto to będzie. Literę G rozpoczyna grupa, która notabene istnieje do dzisiejszego dnia, natomiast wydali jednego winyla, natomiast później to już była era kompaktów. Bohaterami tego odcinka jest grupa Gang Marcella i ich debiutancki album Tyle złamanych serc. Moi drodzy, może i dobrze się stało, że wydali tylko jeden long play. Dlaczego? Dlatego, że na tej pierwszej płycie zarejestrowali notabene swoje największe przeboje. Oprócz utworu tytułowego, Tyle złamanych serc, który de facto jest przeróbką zagraniczną, utworu zagranicznego wykonawcy, czyli mamy tutaj do czynienia z coverem, mamy kolejne wielkie przeboje z tej płyty. Kto jeśli nie ty? Oczywiście kołysanka dla małego. Poza tym mamy Ojciec żył tak jak chciał, czy Lubię mieć luz, również świetny kawałek. Trzy właściwie bardzo wielkie przeboje Gangu Marcella właśnie na tej płycie. Album nosi numer katalogowy SX2192, co wnioskuje, że jest to płyta bodaj z 82 roku. Jest to jednocześnie jedyny winyl Gangu Marcella, jaki wydali.